Joto no saja kaham. Tini salta salpima chung mailaipai ha. Phuaing ni houhphai ti chini chámung nungmung rao pho chung houhthoh khakthoh khe ye, je chánai bai le chápai nungpai ye, chini Kchusoyang Isor no bajuh naima jora kaham chung mai mi ni baoh ye, aini khaphang ni khakchangmo chini Chubagra Jisu ni mmung wo tre palaha nrao joto no yaphaih ou, akhe chini Dergang Baptist Association ni tuiphang rao joto ni thing yo aini khaphang ni hamyagmo, akhe khakchangmo Chubagra Jisu ni mmung no ma yaphaih ou. Tini bo jora wo nrao ni buskang wo Dergang Baptist Association ni keha sleing, Kchusoyang no moinaiha ongphi tong pho, TBCU ni ong ye bahchaphi yagma jora ang no mthuh ye ri yagphi mi. Abo ni baoh ye pho chini TBCU ni tuiphang rao no pho aini khaphang ni khakchangmo ma yaphaih ou. Akhe aini loge wo tre je keha suh le ro wo tong se naima. Are khe chung achouhlai phuh wo le chounglaipaimo no. Are ong pho chung officials rao ni bsing yo bo sal wo tre slahmainai brouh kroi kha ong mi ni baoh ye, ang sa ang chouh kheno ro zaga ni ong pho nrao ni buskang wo TBCU ni ong ye bahcha ye ma tongphi mi se ong ha. Abo ni baoh ye saoh ni ong pho TBCU ni tuiphang hing rao ang no brom ri ye tuisamo ni baoh ye chumari le Kchusoyang Isor no bagra ong nang si thou hing ye se ang ma sa ou. Abo ni baoh ye taoh wo chini yak wo, tai phuh wo chini tuithenai pore khouhlaimo kautang rao chung khna ha, are ong khe chini taoh wo samung nangmo deacon chung bosi thanngmo waiha songlai ou, abo ni bsing yo je kta khe uchih song snam yagphinai rao no khebu chung yachaoh sao la ye induction service maha chung khelai ye brao no buskang bosi tham tang phlau ri ye chung Kchusoyang no moing naima jora kaham thuh ou. Kta khe song yagphi ha sing khe brao ni baoh panda wo le yachaoh ye la saomo ni loge wo no brao no oing ye songmo, oingmo, ordination chung brao no riphi ye yachaoh la sao nrao bai pal baoh ha khe ye, janja ni brao no songsanai khathoinai mthoh wo buskang bosi tham ni baoh ye tangphlau thanngma ni baoh wo chung jora kaham yaphaih ye ri ou. Abo ni baoh ye tini bo jora wo, chini bo zaga bo sisa kchoihma kheno chung onglaiphi tong mi ni baoh ye, chini deacon rao ni gona busa le bangphi thanng ha. Abo ni baoh wo dophe tham khe de chung khe khe ham no, na dophe broi pura khe de chung nangkhaoh no, abo dei khe se chung ma hinglai nai klái ye tong ou. Abini skang wo ang chini tuithenai no jora khnang wo ri nai, Bible ni kautang tangnoi tangtham ang pore naima uaingsouh ye tong ou. Abo pore pai khe chung joto chini deacon rao, chini tini ni bo phuaing ni tuithenai, chini Reverend Domon, bung pore khouhmo ni loge loge wo circle wise chung yachaohmo ni panda no chung ma khelai nai. Bono nrao joto no skang wo siri ou. Bible ni kautang tini yo yachaoh ye lasaohnai induction no tongsinai rao bai tini yo kta khe ye taoh wo se poila khathoinai mthoh Chubagra Jisu ni mmang khathoinai rao no mung yagnai ni baoh panda wo songnai rao ni baoh ye se ang bo kautang rao no pore mi hing nrao naisao mi khe bari ham nai. Ang zaga krungnoi ni kau rao no nrao joto ni thing yo pore ni choung ou. Abo khe, poila wo Hingkhouhmo boi ni bsong songchichaihma ni tangkhol phehhama no ang pore nai. Phai di chini khaphang ni khunju no ha ri ye, Kchusoyang ni kautma rao no khna ye khaphang wo bchi ya nai, Kchusoyang no naisalai na. Nung joto brouh rao ni bsing yo samung chari mainaima no nai la di. Isor no krinai brouh, kaugboi sanai, bsingka lamo no naislehnai brouh, akhe nung abo brouh rao no saisi ni bkhrouh, rza ni bkhrouh, 22 bkhrouh, akhe 17 bkhrouh khe di. Tre thaiha chung pore nai. Bo khe Timothi ni thing yo Paul soihmo dophaiha mani bsong songtham mani kau no ang sisa pore ni choung ou. Tangha manching yo tangbroi ni jora ang pore nai. Bo le kaugboi sa yagmo sei, keha suh khathoinai mthoh ni tuiphang ong ni mchunai le mung kaham mai yag nai samung no tang ni mchu thou. Mthoh ni tuiphang ongnai le being mung hamya samai yama brouh, hih keha ni bsai, brouh kouh lomlom khe tongnai, saoh no thir toingmai nai, bau yagmo brouh, narwai lasaonai brouh, phrung ni krung, pheih ong yama, hurchao ong yama brouh, himba brouh kchang, gbalaigrao ong yama, akhe rang khatung yama ong yag nai nang ou. Kchusoyang Isor se bo sastro kthar chung pore khouh ye khnalaimo rao joto tini yo jan jani khathoinai mthoh ni khathoinai takhum khurao bai khe ye bosi thamo bai ha chung tuiphang moinai songsalai dei nrao no songsa ye Kchusoyang Isor laphai mi. Abini baoh ye bo pore khouhmo kautang rao, kautma rao bai nrao joto ni tongmung, akol, brekhe ong nai nang, bo taoh wo ang pore khouhmo khorang yam rao nrao khnamo no se nrao ni khaphang wo omoro, omoro hing khe pao soh ye tongmo sal kroi khe ye nrao ni khaphang wo toingphlai ye nrao no reing ye lamo, nrao ni bera kthu rao no, nrao ni khathoinai mthoh rao no, nrao tongmung bai akol no samo dei tonglai ye, naikol ye, muhtroi, kongtroi, leima khuda ye ma tongmo ni jora rao pho, satung de, watoi de, changklom de, jephuh wo pho, Chubagra Jisu brekhe ye moinang, abo dei khe nrao pho khaphang khari ye moing le naima Kchusoyang Isor nrao joto ni sahka wo bini Phola Kthar bai phaing ri ye nrao no tuithephlai tong thou. Tre kautma klau khe ang sa naima choung ya. Phai di taoh le chung Buktoi circle skang phai nai, abo no chini tini ni tuithenai no pore kho naima ang jora yaphaih ri ou. Ada le bosi tham ong khna, ada le bosi douh phong nai, are khe bini samung wo yakmar yaphaih ye tang ri ye tuibi phai mi, uchih ha brao no tre buskang bosi tham tangphlau na nai baoh panda wo bung saikhouh phi mi. Abini baoh ye taoh wo brao no chung yachaohmo panda khe nai ni skang wo waiha bai ang nrao no kauthai ha sung ni mchu ou, ang kau sungmo no nrao bahala khe joto usom rao pho khnamo dei nrao kau pherao naima ang saing ou. Aini khaphang ni takhu rao, Kchusoyang Isor nrao joto no bini khathoinai mthoh no moinai deacon ongphi ya nai ni baoh panda wo tre nougkha bosi tham tang yag naima, nrao no reingkhouh ye lami sei hing ye nrao saohkuthe kha de khathoi sra. Are ong khe, Kchusoyang Isor ni bsaoh khathoinai mthoh no Chubagra Jisu Khristo bini khathoinai mthoh no maya ong ye sasaoh bsaoh no yaphaih ye ri dei, nrao joto pho nrao ni khathoinai mthoh, je khathoinai mthoh nrao no moi di hing ye Kchusoyang Isor yaphaih ye rimo, khathoinai mthoh rao no moi yag naima, Chubagra ni maya dei, bini sasaoh ni prai no yaphaih ye rimo dei khe ye, nrao ni bai bsa mthui ni phaing, nrao ni khaphang choungmung, phola ni phaing, yaphaih khaoh ri ye, Chubagra ni bsaoh khathoinai mthoh no moi yag naima nrao ya di yachaoh. Kchusoyang Isor se nrao bo lugo ni buskang bai bini mmung wo yachaohmo ni baoh ye nrao no taingphuh wo tongmo ni slái yo taha bini phola ni phaing kplung khe ri ye srabo ri ye tongnang thou. Are ong khe, taoh wo ang TBCU ni keha pastor ong ye nrao ni buskang wo tini bo sal wono Mpha Isor, Bsala Jisu Khristo, akhe Phola Kthar ni mmung wo nrao le tre nougkha bosi tham ni baoh ye deacon souhplung no ongphi ha hing ye sakhouh ha, Isor se nrao no srabo ri thou. Abini baoh ye chung yakromlai ya naima jora, brouh gbangma, tre gbangma tongba, bodei khe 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 hamma no hing ye ang ma uaingsouh mi. Chung joto achouh ye tongnai rao pho, chung yak sungsa ye brao no yak rommo ni china khe nai khe brao bsaoh pho no brao ni yak no sungsa thou, abini yakgu wo ang prarthona khe ye bo circle krungnoi ni deacon rao no yachaohmo panda no mso nai. Phai di chung joto yak sungsa na, achouh tongnai rao joto, chini yak no are khe bukalai di are khe, khakchang ha, prarthona khe nai. Sorgo kchu bai purthimbi bagraha Paisor, bo nini bsa rao no, nini khathoinai mthoh no moinai deacon ong ya nai ni baoh panda wo nung uchih ha saikhouh ye lamo no chung mai mi ni baoh ye, khakchangmo kau nung no sa ou Apa, brouh mnusu ba, brao ni thing yo, brao ni tongmung bai akol nung nang yagmo rao no souhplung khe tongnaima wo khakchoimo ni jora brao ni thing yo souhphai nai sei, abo ni khubong yo purthimbi ni hayama dal dal brao no beingphai tongphi nang pho, nung se brao no sakba khe nini Phola Kthar brao ni khaphang wo splung ye, mungha bai pho brao ni khaphang lore ya khe ye, brao moi ya naima, yak moi ri ya naima, nung yaphaih rimo pocha no hosouhmai ya nai. Nung brao ni buskang buskang tong ye, brao no tuithe di, brao ni bsa mmang sori yo pho, Apa nung se hamari mthuh di, brao khaphang khasku thanng ri ye nung no moimai ya nai, nini chumari no samai ya nai, brao no nung yaphaih rimo khathoinai mthoh rao no nung khakchang ye brao no pho yachaohmai namo dei khe phrung tuisamai ya nai. Phrungmung, mruhmung, khakchangmung, brao ni sahka splung ri di. Chung no mthang ye laruhnaiha, pap ni tuikhouhnaiha Chubagra Jisu Khristo ni mmung kthar bai bo joto prarthona nini thing yo chung saing ha. Amen. Uchih ha, aini khaphang ni takhu rao ni thing yo bo kau no no ang ma sa ou. Nrao no ang kau sungmo no nrao bahala khe ye kau yachaoh naima ang nrao no ma saing ou. Aini khaphang ni takhu rao, Kchusoyang Isor, bini khathoinai mthoh, chini mondoli rao no moinaiha ong ye ong ya nai ni baoh wo, nrao no uchih buskang nougkha bosi tham ni baoh panda wo reingkhouh ye la yag mi sei hing ye nrao kha de khathoi sra. Are ong khe, Chubagra Jisu Khristo khathoinai mthoh ni baoh ye, khathoinai rao ni baoh ye, bung sasaoh bsaoh no yaphaih ye ri dei, nrao ni khathoinai mthoh rao no moing yag nai ni samung wo nrao pho, nrao ni bsaoh no yaphaih ye, Khristo ni bsa khathoinai mthoh no moing yag naima, bo mondoli ni buskang bai Kchusoyang Isor ni buskang wo ya di yachaoh. Khakchang ha, Isor se nrao yachaohmo dei splungmai nai, bini phola bai nrao no yak to ye tuithephlai tong thou. Are ong khe, ang Isor ni thing yo uaingsouhma saya khosning, nrao ni thing yo, bo mondoli rao ni thing yo ang sa ou, chini buskang wo bahcha ye tongnai Dosda circle mondoli ni tuiphang nougkha bosi tham ni baoh ye je saikhouh yag nai rao le, buskang nougkha bosi tham ni baoh ye, Mpha Isor, Bsala Jisu Khristo, akhe Phola Kthar ni mmung wo uchih ha tangphloh naima mchangmo no ong ha hing ye ang Dergang Baptist Association ni keha pastor, TBCU ni president ong ye nrao joto ni buskang wo sakhouh ha, Isor se brao no srabo riphlai ye mruh being ye tuithephlai tong thou. Chung taoh wo yak sungsa ye tei phuh dei kheno, chini yak no are khe bukalai ye brao no yachaoh somo ni china chung khelai na. Khakchang ha, Isor ni thing yo prarthana khe nai. Uaingsouh ye Apa, nung no tre pala khakchangmo kau sa ou, Dosda circle wo nini khathoinai mthoh no muiya nini baoh panda nung saikhouh lamo, nini bsa kaham rao no chung mai mi ni baoh ye khakchangmo kau nini thing yo sa ou. Nini khathoinai mthoh no muiya nai, brao yachaohmo rao no chung khna mi, Apa khakchangmo kau sa ye pai ya. Nini yapha se brao no yaphaih ye mari phi ou, mnusu ba kasouhmai ya ongmo sal, jromsoi souhmai ya ongmo jora, bchi souhmai ya ongmo jora, brao ni thing yo souhphai nai se. Apa nung se brao no saohba ong ye, mungha bai pho brao bkha bel ya, bai ya khe ye, brao no yaphaih ri yamo khathoinai mthoh rao no mung ye, nini chumari no tuisamai nai, nung brao ni sahka wo srabo ri di, nung brao no mruh ye tong di, brao no nung asirbad riphlai di. Jisu ni mmung bai nini thing yo chung saing ha. Amen. Uchih ha, aini khaphang ni takhu rao, nrao ni thing yo ang kauthai ha ma sung nai, ang kau sungmo no nrao lugo ni buskang bai Kchusoyang Isor ni buskang wo yachaoh ya naima ang ma saing ou. Aini khaphang ni takhu rao, Kchusoyang Isor bsaoh, nrao joto no tre nougkha bosi tham ni baoh ye, bini khathoinai mthoh rao no muiya naima saikhouh ye laphi mi sei hing ye nrao kha de khathoi sra? Are ong khe, Chubagra Jisu Khristo bini khathoinai mthoh no maya ong mi ni baoh ye, saoh ni bsaoh no yaphaih khaoh ye, bini prai no ri ye, laruh ye, bini bsa khe toing di nrao pho, nrao ni khathoinai mthoh rao no, nrao ni bsa mmang khaphang choungmung joto yaphaih ye, phrung palao ye, tuisa naima ya di yachaoh. Khakchang ha, Isor no yachaohmo dei nrao ni sahka wo asirbad khe thou. Taoh wo, DBA ni pastor, TBC ni president ong ye chini buskang wo chung no le Kchusoyang Isor bai bini khathoinai mthoh no muiya ni baoh panda wo uchih ha reingkhouh ye lam sei hing ye sanai chini takhu mkhu rao no Mpha Isor, Bsala Jisu Khristo akhe Phola Kthar ni mmung wo tre nougkha bosi tham tangphloh nai ni baoh ye chung yachaoh ye la ha, Isor brao no srabo ri thou. Taoh wo chung joto yak tuisa ye no taingphuh dei khe chung brao no yachaohmo jora khe nai, abini yakgu ang Isor ni thing yo uaingsouhma sai nai. Khakchang ha, prarthana khe nai. Kchusoyang Isor nrao no reingkhouh ye la mi hing ye nrao kha de khathoi? Are ong khe, bung reingkhouh ye lamo dei bini khathoinai mthoh no muiya naima, Chubagra Jisu Khristo bini khathoinai mthoh ni baoh ye, bini sasaoh ni prai no yaphaih khaoh ri ye, moing dei, nrao ni khathoinai mthoh no, nrao ni bahai bsa mthoi mmang khaphang no yaphaih ye, Chubagra ni chumari ni baoh ye moing yag naima nrao ya di yachaoh. Khakchang ou, Isor se nrao no nrao yachaohmo dei splung ye tanglai mai nai srabo riphlai tong thou. Taoh wo pastor rao no ang kaba ou, uaingsouh ye nrao buskang wo no ajang chi yo mai khe ye phailai maigra khe bari khe ham nai. Are ong khe, uaingsouh ye tini yo Chubagra bai nougkha bosi tham ni baoh ye khathoinai mthoh no muiya nai hing ye reingkhouh nai takhu rao, nrao, nrao ni buskang wo abo mattress wo yasku parelai mai khe ham nai. Ang prarthana khe nai, brao khamsing bsing yo nrao no srabo ri nai. Aini saoh slái yo brao nrao ni bkhrouh wo yak bau nai. Phai di chung joto prarthana khelai na. Sorgo kchu bai purthimbi bagra Apa Isor, nung no khakchangmo kau sa ou. Bo jora wo nini khathoinai mthoh no moing ya nai ni khe ye, nung saikhouh ye lamo, chini takhu sare rao khrouhchaih no chung mai mi ni baoh ye. Khakchangmo Apa, nung ri mi hing ye brao khaphuh ye phaimo no chung mai mi. Are ong baoh ye, aini khaphang ni takhu Hemoram, Rinmoya, Kolendro, Simonjoy, Khudiram, Probir Kumar, Rambabu, Lalruata, taoh wo Chubagra ni sleing rao, nrao ni bkhrouh wo yak bau ye tong ou. Khathoinai mthoh rao no moing ya nai ni baoh panda wo nrao no Mpha Isor, Bsala Jisu Khristo akhe Phola Kthar ni mmung wo chung ong ha, Chubagra Isor ni thing yo nrao no yaphaih ye ri ha. Apa Isor, bo bkhrouh wo yak bau yag ye, nini buskang wo yasku pare tongnai bsa rao no nini yakpha wo yaphaih ou. Nung brao no mruh being ye tong di, nung brao no srabo ri di, drao ye tong di, hamari bai, Apa Phola Kthar ni phaing, salboi salboi yo nung riphlai ye, phainang khong khe ye, nung yaphaih rimo khathoinai mthoh no moing mai nai. Nung brao bai pal pal tongphlai di. Jisu ni mmung bai nini thing yo chung saing ha. Amen. Abini baoh ye asa khe ou chini pastor rao pho Chubagra dei jrom soilai nai hing ye. Abini baoh ye tini yo nokha bosi tham ni baoh ye Kchusoyang Isor chini khathoinai mthoh rao no moing ya nai ni baoh panda wo chini buskang wo tuibimo brouh rao no chung maiphi mi ni baoh ye. Aini khaphang ni takhu rao, mkhu rao, nrao ni thing yo pho ang bo kautma no sung ni mchu ou. Abini baoh ye nrao joto deacon kta khe songnai rao bahala khe ye kau yachaohlai mi khe ang bari khakchang nai. Takhu rao, Kchusoyang Isor se bini khathoinai mthoh no moing ya nai ni baoh panda wo nrao no khasouh ye, saikhouh ye lam sei hing ye nrao kha de khathoi. Are ong khe, Kchusoyang Isor, Chubagra Jisu Khristo no purthimbi mnusu rao no uaingsouh hiao ye yaphaih ye ri mi, abo dei no Chubagra Jisu Khristo le bini khathoinai mthoh rao ni baoh ye sasaoh ni prai no soite yaphaih khaoh ye maya bai bung le tuikhouh ye tuisa mi. Nrao le, nrao ni bsa mmang ni phaing simo rungmo joto, akhe Chubagra Isor ni phola ni phaing bai khe ye nrao no yaphaih ye ri yagmo khathoinai mthoh no moing yag naima nrao le yadi yachaoh. Khakchang ou Isor se nrao no nrao yachaohmo dei phaing bai srabo riphlai tong thou. Akhe uchih ha ang nrao no ma kaba ou, uaingsouh ye nrao ni buskang wo nrao yasku pare lai khe, chini pastor rao nrao ni bkhrouh wo yak bau nai, abini yakgu wo uchih ha ang Isor ni thing yo uaingsouhma sainglai nai. Prarthona khe na. Sorgo kchu bai purthimbi bagraha Apa Isor, nung no khakchangmo kau sa ou. Bo nini bsa rao chini buskang wo nung yaphaih rimo rao no chung mai mi ni baoh ye. Deacon Bimal Chandra, Deacon Hetendra, Deacon Obiram, Deacon Lalmohon, Deacon Moidom Rai, Deacon Bijoy Kumar, Deacon Sujit Mohon, Deacon Toreha. Taoh wo Apa Isor, brao ni bkhrouh wo nung saikhouh lamo nini bsa rao yak bau ye tonglaipai ou. Abini baoh ye taoh wo Mpha Isor, Bsala Jisu Khristo akhe Phola Kthar ni mmung wo brao ni bkhrouh wo chung yak bau ye, buskang nougkha bosi tham ni baoh ye moinai deacon ong yag naima chung brao no ong ha. Apa Isor, nung se brao no mruh being ye, srabo ri ye, drao ye, toingja di. Brao yachaohmo dei, nung yaphaih rimo khathoinai mthoh no brao sasaoh ni bahai bsa mthui mmang no nini khathoinai mthoh ni baoh yaphaih khaoh ye, nini chumari ni baoh ye yaphaih ye moingmai ya nai. Nung brao no nini Phola Kthar bai salboi horboi, kaham sal wo, khaukchoima sal wo pal ri ye, nung nini khlommo toing di. Brao nini chumari bai brom no, brao ni samung bai tangmung deing yo pho kara khouhmai nai. Chung no pap ni tuikhouh ye laruhnaiha chini Chubagra Jisu ni mungthar bai nini thing yo chung saing ha. Amen. Takhu rao, nrao no pho ang Chubagra Isor ni ong ye, tini chini Dergang Baptist Association ni ong ye, bo kautma rao no uchih ha ma sungphi ou. Nrao le buskang nougkha bosi tham ni baoh ye, bini khathoinai mthoh rao no mung yag nai ni baoh panda wo Kchusoyang Isor nrao no reingkhouh ye la mi hing ye nrao kha de khathoi? Are ong khe, Chubagra Jisu Khristo dei bini khathoinai mthoh rao ni baoh panda wo saoh ni prai no yaphaih ye bung tuikhouh ye laruh dei nrao pho, nrao ni sasaoh ni bsaoh mmang prai no nrao ni khathoinai mthoh rao ni baoh wo yaphaih ye mruh being yag naima, bo mondoli bai Kchusoyang Isor ni buskang wo yari yachaoh. Khakchang ou, Isor se nrao yachaohmo dei splungmai nai srabo ri thou. Taoh wo uchih ha, nrao pho no buskang wo phaising ye yasku pare naima ang nrao no saing ou. Prarthana chung khelai na. Takhu Rambodro Koloi, Deacon Subi Reang, Deacon Rinoma Reang, Deacon Sanjoy Kumar, Deacon Nohonjoy, Deacon Dormenjoy, Deacon Ramenjoy, Deacon Torendro. Kchusoyang Isor saikhouh lamo bini bsa rao nrao ni bkhrouh yak bau ye tong ou. Taoh wo Dergang Baptist Association ni ong ye, TBCU ni ong ye, Mpha Isor, Bsala Jisu Khristo akhe Phola Kthar ni mmung wo khathoinai mthoh no moi nai, moinai rao hing ye chung nrao no ong ye song ha. Kchusoyang Isor se nrao no mruh being ye, srabo ri ye, drao ye, phaing riphlai ye tongnang thou. Uaingsouh yag nai Apa Isor, tini nching yo nung brao no sakba ong ye, brao phaingnang khong tong phuh wo, brao saoh ni phaing nung no khaphang kharimo bai, saoh ni phaing kaya phuh wo, nini phaing, phola ni phaing no kathong ye, nung yaphaih rimo khathoinai mthoh rao no mruh being ye, nini chumari bai bromnang khe tuisamai nai, brao no nung srabo ri di, khaukchoima sal rao wo brao ni buskang buskang nung tong di. Jisu ni mmung bai nini thing yo chung saing ha. Amen. Khasouh thaohmo takhu mkhu rao, ang nrao ni thing yo bo kautma thaiha ma sungphi nai. Abo ni bai nrao aini khorang no khna khe, nrao ni khaphang ching yo kau yachaoh ye naima ang ma saing ou. Chini Kchusoyang Isor, tini yo nrao saoh saoh ni khathoinai mthoh nching yo, bini khathoinai mthoh rao no mruh being ye moi yag nai ni baoh panda wo Kchusoyang Isor bsaoh se nrao no reingkhouh ye la mi hing ye nrao kha de khathoi. Are ong khe, Chubagra Jisu Khristo bini khathoinai mthoh ni baoh ye bini sasaoh ni prai no yaphai khaoh ye, mung ye, tuikhouh ye laruh dei, nrao le, nrao ni khathoinai mthoh, aro ni bsing yo tongnai khathoinai, nrao ni takhu mkhu rao no, nrao ni bsa mang khaphang joto no yaphai khaoh ye, abo bai phaing pai yang khe Chubagra ni rimo phaing, phola ni phaing bai phainang khong khe brao no phrung ye, Chubagra ni chumari kplung khe tuisa naima nrao ya de yachaoh. Khakchang ha, Isor se nrao yachaohmo dei splung ye, nrao tang souhmai nai srabo ri thou. Abo ni baoh ye ang nrao no kabo wo uaingsouh ye, taoh le nrao, nrao ni buskang wo yasku pare mi ong sing khe, chini oing yag nai, oing pai nai, oing yag pai nai pastor rao nrao ni bkhrouh wo yak wo bau ye oing nai khe chini mission secretary nrao joto ni baoh ye Isor ni thing yo uaingsouhma sainglai nai. Isor ni uaingsouhma sainai. Uaingsouh tongnaiha sorgo ni Apha Isor, Probhu, nung khakchangma bo sao. Tini yo pho nini samung purthimbi yo thoh ya. Nung chini uaingsouhmo ni sahka wo chung pho nini samung tangnai mchang phi ya ongphi tong pho, tini yo chung sasaoh no naikhlai ye chung nini thing yo mungha mchangmo kroi pho, nung saikhouh la mi hing ye khathoimo bai, Probhu, taoh wo nini bsa rao nini samung tangnai ni bai panda wo yachaoh lamo no chung khna mi. Kha kau Probhu khakchang ou, Probhu bo brang yachaohmo le, Apa, chung brouh mnusu ni buskang wo chouh ya, nini buskang wo yachaoh mi, akhe chini thing yo daito tong ou, chini bera bsa rao no chári nai hing ye, brao ni khaphang wo nung kau saphai di, Probhu nung brao no tuithe phai di. Probhu, taoh nini bsa Laldawngliana no nini thing yo yaphai ou. Bini loge yo Deacon Jorama Molsoi, akhe Deacon Rintlonga, Deacon Ajit Kumar Reang, akhe Deacon Dorijoy Reang, bo takhu ba rao no nini thing yo chung yaphai ha Apa. Nung se tini nching yo buskang bosi tham kathaoh ya ha ni jora wo nini samung wo souhplung khe mui phlai tongmai nai, joto ni naithaima, joto bai khe snohmo, joto bai khe yachaoh lamo khe tang ye tongnai nung brao no sa nini thing yo yaphai ha, nung brao ni loge bai, brao ni mondoli joto no tongphai nini thing yo, kau bai kha tongma sa Jisu ni bo prarthana sa. Amen.